Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Чӑваш Енре тепӗр 58 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 950 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 175-шӗ сывалнӑ, вилнисен шучӗ улшӑнман, асӑннӑ чир 8 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе ирттернӗ канашлура кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен майӗпен тухмалли пирки каларӗ. Видеокӗпере регион пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак ӗҫ тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртӗ. Малтанах урамра спортпа сывлӑха ҫирӗплетме, ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме ирӗк парӗҫ. Каярах суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Тен, вӗрентӳ ҫурчӗсем те алӑкӗсене уҫӗҫ. Юлашкинчен вара парксемпе скверсенче уҫӑлса ҫӳреме, пур вӗрентӳ ҫурчӗсене тата предприяти-организацисене ӗҫлеме май парӗҫ. Кунта ҫынпа ҫын хушши метр ытла пулмаллине шута илмелле. Паллах, кашни регион хӑйсен тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва шута илсе пурнӑҫлӗ ҫакна. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев май уявӗсем иртсе кайсан майӗпен килте лармалли тапхӑртан тухассине палӑртрӗ. Анчах та малтан чирлисен йышӗ ӳснипе ӳсменнине тишкерӗҫ. Паян Раҫҫей Федераци Президенчӗ тепӗр хутчен пире каларӗ, ҫывӑх вӑхӑтра 12-мӗшӗнчен енчен те регионсенче, пирӗн Чӑваш Республикинчен те ситуаци йӗркеленсен вот тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлеме май памалла тесе. Эпир, паллах, ҫак ӗҫпе тахҫанах ӗҫлетпӗр. Хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ аналитический материалсем туса канашлатпӑр. Вот хамӑр валли куратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра енчен те пӗр зданинче пӗр юридический лицо кӑна ӗҫлет пулсассӑн, енчен те ҫак зданинче арендаторсем ҫук пулсассӑн, эпир, паллах, ҫакӑн пек предприятисене ӗҫлеме май парасшӑн ҫывӑх вӑхӑтрах. Пысӑк суту-илӳ центрӗсене, ӑҫта питӗ нумай арендаторсем, паллах, эпир пӑртак тӑхтаса тӑрасшӑн. Мӗншӗн тесен, енчен те ҫак суту-илӳ центрӗсенче чир вот ӑнсӑртран аталанма пуҫласан, пирӗн шутпа йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир тепӗр эрне хушшинче вӗсемпе канашлӑпӑр, тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем сӳтсе явса, енчен те майсем тупсассӑн, паллах, вӗсене ӗҫлеме май парӑпӑр. Анчах та татса пама пултарать, татса парса калама пултаратпӑр. Ҫитес эрнере, паллах, физкультурӑпа, спортпа, пӗчӗк ушкӑнсемпе уҫӑлса ҫӳреме май пулӗ. Студентсем паян дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем кирек хӑш хулара та пулма пултараҫҫӗ. Апла пулин те чир сарӑлнӑ вӑхӑтра студентсен общежитийӗсенче юлнисем те пур, ытларах ют ҫӗршывран килнисем. Ҫак вӑхӑтра студентсен общежитийӗ мӗнле сывлӑшпа сывлать, малалла каласа парӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Питӗ лайӑх. Университет йышӑну тӑрӑх сире валли пӗчӗк пакет. Унта чи кирли пӗтӗмпех пур. Тавтапуҫ. Алексей Анюров медицина факультетӗнче 4-мӗш курсра вӗренет. Вӗренӳ планӗпе вӗсен практика пуҫланмалла. Ҫав сӑлтавпа общежитирех юлма тивнине калать. Аслӑ шкул ашшӗ-амӑшӗ патне кайман студентсене апат-ҫимӗҫпе пулӑшма йышӑннӑ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра пире университет пулӑшнӑшӑн, ҫакӑн пек парне тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Пире питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек пулӑшнӑшӑн эпир хавас. Чӑваш патшалӑх университечӗн общежитийӗсенче халӗ 1500 студент пурӑнать-мӗн. Ытларахӑшӗ ют ҫӗршывран вӗренме килнисем. Ректорат йышӑннӑ тӑрӑх паян эпир общежитисенче юлнӑ студентсене социаллӑ пулӑшу парас акцие пуҫласа ятӑмӑр. Вӗсене апат-ҫимӗҫ хутаҫҫипе тивӗҫтеретпӗр. Ҫав хутаҫа пирӗн тӑвар, тип ҫу, печени, чай, консерва тата сахӑр кӗрет. Ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫлама университет хыснинчен ҫур миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни хутаҫӗ 5 кило ҫурӑ таять. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. 2 ҫул каялла Чӑваш Енре ялсемпе хуласенчен хытӑ каяша илсе тухассине ҫӗнӗлле йӗркелесе ячӗҫ. Паян Экоцентр регионти пӗрлешӳ 1704 вырӑнтан ҫӳп-ҫап турттарать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра ялсемпе хуласенчен иккӗ тулли те саккӑр вуннӑмӗш миллион кубометр каяш илсе тухнӑ. Паян хулара пурӑнакансем ҫакӑншӑн пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 63 тенкӗ те 15 пус, ял халӑхӗ 47 тенкӗ те 56 пус тӳлет. Иккӗмӗш ҫур ҫулта тӳлев хакӗ пысӑкланать. Хулара пурӑнсан енчӗке 76 тенкӗ те 29 пус ҫӳхетмелле. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн 57 тенкӗ те 46 пус кӑларса памалла пулӗ. Паян ҫӳп-ҫапа пухса тирпейлекен вырӑна ҫитерессине республикӑри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерстви пӑхса тӑрать. Производствӑри каяшпа мӗнле усӑ курнине Чӑваш Енри экологипе ҫутҫанталӑк министерстви тишкерет. Ҫав вӑхӑтрах хытӑ каяшпа усӑ курнин территори карттине пӗрисем тӑваҫҫӗ, регионти операторпа килӗшӗве вара теприсем алӑ пусаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пек пулмалла маррине, ӑнланманлӑх ан ҫуралтӑр тесен каяшпа ҫыхӑннӑ пур ыйтӑва та пӗр ведомствӑн пӑхса тӑмаллине каларӗ. Вӑл ҫак ыйтупа малалла ӗҫлеме сӗнчӗ. Паянхи канашлу пирки калас пулсан, калас пулать, ку пирӗн унччен пуҫланӑ ӗҫе тӑсни. Ҫав совещанинче калаҫнӑ чухне эпӗ палӑртнӑччӗ тӗрлӗ енлӗ ыйтусене. Ҫак ыйтусем пӗрремӗш, вӗсем ӗнтӗ выртаҫҫӗ Чӑваш Республикинче региональный оператор мӗнле хӑйсем хушшинче ӗҫлени пирки. Иккӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма тарифа мӗнле ҫирӗплетни пирки. Тата виҫҫӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркеленӗ чухне уйрӑм ҫак мусора уйрӑм пуҫтарасси пирки, вот калӑпӑр, кантӑка, пластике тата ытти енлӗ тӗрлӗ отходсене. Ҫавӑнпа та вот паян эпир сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ икӗ уйӑх хушшинче пӗтӗмлетнӗ информацине. Ку пӗрремӗш тариф, ҫак тариф соглашенийӗпе пӑхса тухнӑ тӗрлӗ енлӗ пунктсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пыни пирки. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир тепӗр эрнере ҫак ӗҫе малалла тӑсасшӑн. Малалла ӗнтӗ, паллах, тӑсатпӑр ытти енсене ҫак ӗҫе кӗртсе. Ку, паллах, пӗрремӗш региональный оператор, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ полигонсем тата ытти ҫак ӗҫре ӗҫлекенсем те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен 10-мӗш троллейбус хӑй маршрутне улӑштарӗ. Паян вӑл Сад микрорайонтан чукун ҫул вокзалӗ чарӑну таран ҫӳрет. Транспорт реформин пӗтӗмлетӗвӗсемпе ӑна Алькеш поселокӗ таран яма йышӑннӑччӗ. Ҫакна электричество пралукӗсемпе ҫыхӑнмасӑр ҫӳреме пултаракан троллейбуссем килсен тумаллаччӗ. Анчах каярахпа ҫӗнӗ троллейбуссене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа яма йышӑннӑ. Анчах ҫак маршрутпа троллейбуссем ҫурма пушӑ ҫӳренӗ. Маршрут вӑрӑм пулнӑран 4 троллейбус ҫителӗксӗр. Транспорт сайра килет, ҫынсен вара кӗтсе тӑрас килмест. Унсӑр пуҫне автобуспа ҫитме хӑвӑртрах, ҫавӑнпа та 100-мӗш троллейбуса хупма йышӑннӑ. Пушаннӑ транспорта малашне 10-мӗш троллейбус ҫине куҫарӗҫ. Алькеш поселокне ҫитнӗрен унӑн маршручӗ малтанхинчен 2 хут ытларах вӑрӑмланӗ, 28 ҫухрӑма яхӑн пулӗ. Транспорт вӑрахах ҫӳрӗ, каҫхи 11 сехетченех халӑха турттарӗ. Ӗҫ кунӗсенче ирсерен тата каҫсерен 10-11 минутра, ытти чухне 13-14 минутра пӗр троллейбус килӗ. Канмалли кунсенче 13-14 минутра, ирхине тата каҫхине 22 минутра пӗр троллейбус ҫӳрӗ. Ҫак маршрутпа ҫӳрекен иккӗмӗш автобуса вара хупӗҫ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара троллейбус ҫулӗ те пуҫӗпех хупӑнмасть, анчах ӑна 12 хушма троллейбус туянсан ҫеҫ ярӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак маршрутпа ҫӳрекен автобуссем пулмалла мар. Ҫакӑнпа пирӗн ятарлӑ кӑларӑм вӗҫленчӗ. 19 сехетре тепре тӗл пуличчен.